Gloria y el día de hoy te voy a enseñar la canción de las letras. ¿Estás listo? Vamos a cantarla. Así suenan las letras, así suenan las letras. Te voy a enseñar cómo suena cada letra. La A suena A, la B suena B, la C suena K y la CH suena Ch. La D suena I, la E suena E, la F suena F y la G suena G. La H no suena, la I suena I, la J suena J y la K suena K. La L suena L, la doble L suena Y, la M suena y la N suena La Ñ suena Ni, la O suena O, la P suena P y la Q suena Q. La R suena R, la S suena S, la T suena T y la U suena U. La V suena V, la W suena W, la X suena Ch y la Y suena Y. La Z suena Z, así suenan las letras. Aquí te enseñé cómo suena cada letra. Gracias chicos, nos vemos en una próxima. Besos.